Paalı kıpçaklılar, paalı bizim Gagauziyanın yaşayannarı. Büün biz kutlêêrız 30-uncu yılı, nicä bizim halkımız kurdu kendi respublikamızı. Üzyılların içindä herbir halkın maanası yaşamada, duuduktan sora, o kurmaa kendi devletini. Bizim gagauzlar da bu üzyıllarda kurdular kendi devletlerini hem diil bir kerä. Ama biz kurtaramadık onnarı. Da sadecä Moldovanın içindä, baamsız Moldovanın içindä bizim küçük halkımız kurabildi Gagauz Respublikasını, angısının uşaa bizim Gagauz avtonomiyası. Biz bunu yapabildik kendi gagauz harakterimizä görä. Biz indirmedik o zor vakıtlarda kafamızı, nicä yapmazdı bu işleri bizim dädularımız. Biz becerdik birleşmää, tutunmaa kol-koldan da saydırmaa bizim komşulara kendimizi. Bu 30 yılda biz çok işlär başardık. Ama çok işlär var taa ilerdä bizdä. Biz kahırnan göreriz, acıylan siirederiz, nicä bizim uşaklarımız vazgeçerlär lafetmää gagauz dilindä. Nicä bizim yaslilerdä uşaklar zeedesi bilmeer kendi ana dilini. Biz büün büüklär utanêrız lafetmää gagauzça. Biz ölä dä 30 yılda üürenmedik yazışmaa, okumaa kendi dilimizdä. Bän inanêrım, ani bizim yarınkı günümüz var. Bän inanêrım, ani bizdä taa çok işimiz var ilerdä. Bän inanêrım, ani gagauzlar bitmeyecek. Hem gagauzlar benzeyecek kendi bobalarına hem dädularına. Bän kutlêêrım hepsini bu yortuylan. İsteerim gagauzlara sölemää, hepsinin olsun saalıkları. Hiçbir zorlukta düşüp tä annayalım, ani biz kalkmadan ayaa da gitmedän ötää dooru bizim işlerimizi hiçbir başarmayacek. Bän sevinerim, ani biz kardaş gibi yaşêêrız bizim baamsız Moldovada, bizim kardaşlarlan, moldovanlarlan, ukrainţlarlan, ruslarlan, başka halklarlan. Ani biz bizim avtonomiyamızı büün kullanêrız saygıda biri-birimizä. Allah yardımcı olsun hepsimizä. Allah kuvet versin, akıl, hem taa çok-çok uzun ömür bizim halkımıza. Yortuylan sizi. Saa olun.